is my shoe? Where is my clothes? We don come again for this program wey we dey call Area Tori for Procyon Radio and Television. My name na Sarah Agbo. I dey with Gloria. My people, una good morning o, una good afternoon, una good evening. How una dey? Thank you for watching also. Greet una well well o. All right. We hope say una full ground kakaraka. Make una no forget, if una dey watch us for the very first time, make una just subscribe. Make una also dey like our video, dey share. Make una dey drop comments. God go bless una. Thank you for doing that now. My name na Sarah Agbo. Make una no forget, we dey here for Area Tori. Dey bring different different tori for una for Procyon Radio and Television. Today own wey we wan carry come give una na the tori of one lady wey be say she marry. Then after her wedding, she come discover say the four friends wey do asoebi for her, the husband don give them belle. One after the other. How this thing come happen be say, as dem finish the wedding, you understand, the friends still dey come say, "Hey, hey, hey, my friend," dey come house. So the lady dey always tell them things wey dey happen between her and the husband. She go tell them the better things wey the man do for her. Tell them, in fact, believing that, "Ah, these ones na my friends, and they be like sisters to me as we dey together." So na so they go come dey tell. Before you know it, the husband come dey follow them one after the other, and all of them come dey gree for am. Four of them. So before you know it, na she come dey see text dey enter inside the husband phone. One day when she come carry the phone, see say na her friend name na im dey for the husband phone. Na she look say, "Ah, wetin be this?" But the way she take talk to the man, she believe say na the way wey dem dey talk for inside sitting room together, when dem dey together, as dem dey yab each other. So she say she come ignore the thing. She come feel say, "Abeg," say this one, hey, she laugh sef over the thing. Say this one, ah, they don start their yeye yeye play. You understand? So na so she take leave the matter until after some time, when she come discover say her friend get belle. Then she come dey ask the friend say, "Ah, na wa o, and you no tell me anything. How you come be wey you no fit dey patient to marry, you come get belle? Why you no follow my footsteps?" She come dey quarrel her o. "Why you no follow my footsteps? I no like this thing wey you do. Okay, now the best thing wey you go do be say we must know who give you this belle o, so that we go carry you go meet the man." Not knowing that na her husband. Na her husband. And the three others too dey with her. Dem too get belle, but dem keep quiet. Okay, the other three keep quiet. The other three keep quiet. You know say na this first one first, her own don dey show. So others too don come get belle, but dem keep quiet. When they come hear her dey talk like that, na im the other one come call her, come tell her say, abeg, e get wetin she wan confess. Oh. No be even the person wey belle come out na im come dey confess so. The other one wey dem never know. Yes, the other one wey dem never know say she get wetin she wan confess. See the way she see you dey talk to this one, like say you be our mother. Oh, yeah. Say, ah, say you go forgive me. See wetin happen between me and your husband. Na that one say, eh? Na she come call the husband. Say wetin? Na the husband say, even this one wey you dey talk, this one, this one, this one, he come count them. Say all of them, dem get belle for me. I do am, but you go forgive me. And at that time, the wife get belle. Do you understand? Hey, five people. Five girls plus the Amarya. Plus the Amarya. Asoebi, four asoebi friends. Yes. Oh, yeah. So at that time, the wife get belle. So the wife now dey ask say, as her husband confess say she know say na him do all, but she know say he love her. Na she be him wife. Say those other people, na wetin dem call am, temptation, abi na wetin? Na dem come draw am come inside. E come be like say na temptation, na devil work. Forgive me, I beg you. I no fit leave you as my wife. But those other people, na temptation. Dem fit go anywhere wey dem wan go because na dem even make me follow dem. Hi. Na wow. Una don hear the tori be that. Hi, my area people. I greet una once again o. Una don hear this kind big thing wey happen. E no sweet to hear o. Hi. The girl now dey talk say friends, she also love her husband. Oh. How she go do? She no know how she go. How she go do? This one we want, as we dey talk, we want make una chook mouth for the matter. Yes, make una drop comment. Make una drop comment. To help her. To help this our pikin now, wey bring this matter. As e don tire, now e let people hear. How we go do? Wetin una go fit get to talk wey go make her know say, see how you go take follow for this matter. That is why we say make we share the matter with una. Make una drop una own comment too. Una hear me ba? So e don happen. Friends wey go be friends to her. Friend o. Hey, yeah, I get asoebi. Ah, I go wear for you, my friend and my best friend. Four of them o. Wetin go make una think? Ah, okay, the men of the suit. Wetin dey call so? Men of suit. If the girls be four, men of suit be four. Dem be four. Yes. Abi? Na so. Why una no go after those ones? You come become the angle. The husband of una friend. As una be four girls, men wey wear suit na four too. Una for go after those one, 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 so that as una, all of una go get married to same time too. Una for do like that now, but this one, una come leave those ones, come follow the husband, the angle. Ah, e no good. Una cheat una sef. And na disgrace una be. Because the lady don already dey inside her husband house. Una lead am to go altar. Una lead am to want to destroy her marriage. Na shame una be. Shame dey una head. For that belle wey una carry, na shameful belle una carry. Because any girl wey go hear, any mother wey go hear, know say truly na una do this thing, e no go happy with una. If na me be una mother too, I no go happy for una. Una no do well for una friend. Una don betray her, una don cheat her, una don destroy her home. Una no see the four men wey do men of suit. Go una for follow, shey una say one, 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 one after the other. Now dem for talk say, ah, the men of suit and the bridal train. Asoebi, dem don waka together. Hey, the thing for sweet now. No hear the matter, everybody go now say, ah, dem choose well, now dem choose well. But this one, una come come now, una sef. Okay, and as we dey, the man dey talk now, na una carry una sef go give am. Na una carry una sef go give am o. Make una know say na so. And he say he no want anybody, na this him wife wey. And una think say una go fit destroy the marriage? I dey advise the girl say stay put. Na the English wey I wan put be that o. Stay put. Sit down well well, balance for your house. You see those ones wey come so, tell your husband say, my husband, na me you marry. Then na escort dem escort me make I go marry. You no go marry them o. The children, if you know say truly na you get the children, you fit take care of. Tell them say, I go take care of the children, but the marriage, e no work. See load wey dem wan come give the innocent woman. You know why the woman, know why the man go carry that heavy load for him head? Because na him give himself to them. Na you gree, na you gree. As you gree so. But the woman na him innocently come dey accept some. The wife go, the wife be wife for house. Those ones can never come to the house. No let them come your house o. Let them stay where dem stay, born the children. If the children reach age wey dem dey, wetin dem dey call When dem wan find their wey dem dey share, wey e don reach age wey dem say, I go carry am go give the father, collect am go give your father, your husband people. Share am. If your husband get sisters, share the children for them. Remain for your husband house, because na that is where God plant you. Na the advice wey me I give you be that. If dem born the four children, make you tell your husband say, carry this one go give your senior sister, carry this one go give your junior sister, carry this one go give your mother. Share the children for them, make dem hold the children. You hold your own, because you ma that time ma, before you go know, you ma go get your own pikin. Stay for your house, born your pikin. Make dem share the children, then dem do away. So na your own advice be that. Na my own advice be that. If e be say una get advice to give, una get una own o. So make una please just drop am for our comment section. And if una do so, God go bless. Make we help our fellow woman, and God go bless us. Then, but this lesson wey I wan make young ladies wey dey just dey marry, make una learn be say, see, make I tell una truth, three is a crowd. Say you, your husband, come bring in friend, na crowd be that. E no good o. The other person wey you carry come put inside, wey be say na your friend, you come carry am dey stay with your husband, e dey very dangerous. E dey very dangerous. If you marry your husband, dem no carry another person join for church say, see person wey you go say, na two of una. Na only two of una. And you know say according to the vows that day, dem go say two of una, una go become one. One. So I no see where the third person go come dey come inside. You understand? We no talk about mother-in-law or brother-in-law or anybody o. If una agree say una wan make una parents stay with una, that one na different thing. Different thing. We dey talk of friends. Friend. You wey be friend, girl, carry yourself say you no see where you go stay. Na person wey newly marry, na you wan go stay with am. Or you wey be man, wey be a male friend, come go say, "Ah, this one na my friend from secondary school. Ah, even as he marry, I fit dey go im house." If una take that risk, na una sabi. See wetin happen now. The lady no know where she go go. So the advice wey you go finally give them, those wey dey newly marry. Now wey we dey talk so, e get people wey don arrange keep now. From September, October, November, December, January, till enter next year, una don dey prepare una sef. Say una wan marry. Make una open una ear, listen o. If you wan marry, once you don marry, friendship, best friend don finish o. Make I tell una, forget that thing. Yeah, I go go stay 1 week with my friend as he marry. No carry person go your house. No carry any of them. That day when una marry finish, as you dey leave that church, drop them. And the advice na me dey talk. I talk with experience. I be mother. Drop all of them. Drop them behind you. If you pass for road or dem come your area, see you, greet them, pass. You say, "Ah, my husband, I dey go greet my mother for the area where you know all those girls." You greet them, pass. But to carry them come inside your house again, no try am. Na wicked. No be everybody wey see you marry na im like you. That one you go take know. No be all your friends wey you get, you come pull out from them, you come marry, and they see your husband, see you, na dem like you, they no like you. Drop them o, quick quick, drop them. No be say I say you no greet them o, no carry them come your house, make dem come stay. No let them stay your house. No, even me, I get one daughter like that. The friends wey she be, she follow them wear asoebi, e do everything. Immediately the girl dem comot for the marriage, go their house. She say, "Mama, you know wetin me I dey do? I no dey visit my friend again because we don separate." Yes. So that even if that one no, e get different different things wey you dey do before with those friends wey be say if you follow them, you go continue, which is not good for your marriage. For your marriage. You say, "I no dey go my friends house again as far as dem don marry." Because I know why. He say, I tell am say, "Wetin make you no go there?" He say, "Why I no go there be say tomorrow if anything happen, dem go say na me wey be the friend, na me dey go the house, or maybe na me teach am all this bad thing wey she dey do. I dey allow my friend do their marriage, live their life by themselves, so that anything complain wey go come out from the marriage, dem no go talk say na me do that thing." I say, "You be wise pikin o." He say, "We dey call o, we dey greet, but to go the house, I no dey go. Dem don call me, you no dey since I marry, after the wedding, you did not come to me, my." I say, I tell you say, "See, as you don marry o, me I never marry, I no go come your house. Marry your husband, stay your house. Na so. I dey wish you good luck." Me and you too dey wait. If I get my own, make I marry. That's Make me ma wish me too, make I see my own. The only thing wey I fit do for you, I dey call you for phone. "Ah, good morning, my friend. How una be? How your husband?" You say, "Fine." You don do me like that o. That's all. But for me to come your house, I no go come. Na I tell that my pikin say, "Kai, that thing wey you talk, na wise thing o." I just think that wise thinking wey you talk, if me I go where we dey do our area tori, I go bring am up say, "See person wey wise." E no quarrel with him wife, him friend o. E no fight with him friend. He say, "Because my friend don marry, I no wan go the house." I dey call am for friend, say, "Friend, make our friendship end for phone." Make tomorrow people go talk say, "Ah, dem dey see one lady wey dey always, dey see person dey come the house o, the friend dey always come the house o, na me dey teach you bad thing." I want you to learn how to marry on your own. Stay. So our friendship don end the day wey you marry. So una hear am, you know, una hear that small thing wey I give una so, na eye opener. If you don marry, no carry friend come your house again. Stay, learn how to marry only you. The advice wey dem give you for church, the advice wey your father and your mother give you, use that one to build your home, and e go better for you. Thank you very much, Gloria Enoch, for this better better talk wey you come tell us for area tori today. If una dey listen to this program right now, una dey hear us from Procyon Radio and Television. Abeg, we dey for different social media handle. We dey for Facebook, we dey for YouTube, we dey for Instagram, we dey for TikTok. We dey all over. If you wan get us, just type Procyon RTV. If una never subscribe, make una subscribe. Make una subscribe, make una dey like, make una dey share our video, and make una drop una comment for this particular one now. Abeg, make una no just pass like that. Talk wetin dey your mind. Talk wetin dey your mind to help somebody. Yes. And God go bless una. Gloria, I wan thank you very much. Thank you very much. My name na Sarah Agbo. Make una dey shine like the star wey una be.